大家早安，现在我在的位置是台北体育馆，然后今天有一个那个印尼的那个武术大赛，阿北会来致辞。那在阿北进入会场之前的话，好像有媒体联访，刚才在这边看到有很多的记者，数了一下摄影机应该有12、13台吧，所以今天的阵仗也算蛮大的。大家早哦，今天是端午节的连假最后一天，那天气还不错，外面是蛮晴朗的，所以大家有空的话可以多出去走走。阿北下午应该会在大安森林公园参加那个开斋节的活动，如果下午没有事的话，可以去大安森林公园逛逛，可以捕获野生阿北哦。我们现在在这边等一下，好像待会阿北就会来了，应该5到10分钟内吧。希望今天有问题是跟印尼武术有关系的，不要再问选总统。下北，等一下应该是坐这个电梯吧？看摄影记者都在对这个电梯捕抓画面。这个武术叫做班卡西拉，所以可以去 Google 一下班卡西拉是什么意思，应该就是印尼武术的名字吧，班卡西拉。大家早哦，现在所在的位置是台北体育馆，等一下阿北会来这边致辞。今天这里有一个活动是印尼的武术大赛，那等一下阿北在进去会场之前的话会在外面做媒体联访，我现在背后已经有10多台的摄影机架在那里了，等阿北来的时候就会进行媒体联访。大家端午节有吃粽子吗？好像在台北长大，然后台北住久了，好像还是比较喜欢吃北部粽啊。南部粽的话，吃起来
不是那么习惯，但是大部分的人都说南部粽比较好吃，北部粽好像就是把油饭包在粽叶里面而已啊，比较没有特色。阿北去大安森林公园的时间应该是下午啊。阿伯来了哦，大家已经在准备了。还没有看到他。阿伯来了，哎呀，
另外，一零五是经常帮的参加亚运，那我更不要前往奥运。我们也欢迎台北市柯市长。希望各组织的选手在进行赛程的时候能够非常尊重运动的精神。今天的大赛是一场可以见证自己以及各组织的努力，以多数获胜的表示，并也希望台湾及省内的台湾可以共同带领今天的赛场。接下来，让我们恭喜台北市的代表，获得。
大家好。Selamat pagi, selamat datang kepada Bapak Kepala Kadin Taipei dan Bapak Dirjen dari Dinas Sekolah Pemerintah Taipei dan para hadirin sekalian, selamat pagi. Selamat pagi. 移工、外籍配偶还有学生，这些印尼朋友丰富了台湾的多元文化，事实上也是我们台湾生活日常生活中的一部分。Kami sangat bersyukur karena dapat di sini menyaksikan Taiwan bisa diselenggarakan di Taipei Jumpa Siun. Seperti kita tahu bahwa negara Indonesia termasuk salah satu negara terbesar di kawasan Asia Tenggara dan merupakan negara tujuan utama juga dari kebijakan Southeast Policy yang sedang dipromosikan oleh Taiwan. 那我们台北市有超过30,000名的长者是我们来自印尼的朋友在招募。我们要代表这些长者，感谢这些印尼朋友对他们的照顾。另外，我们要善待这些来自印尼的朋友，也希望他们能够更好的照顾我们的长者。Saya ibu Indonesia dan juga WNI termasuk dan juga mahasiswa di Taiwan total semua lebih dari 300,000 dan kami mewakili puluhan ribu para lansia yang dirawat oleh para PNI mengucapkan terima kasih kepada teman-teman PNI sekalian. Taipei 是一个国际化的城市，我们台北市政府的目标就是宜居永续，也就是说，我们希望台北市对任何来自世界各国人都是一个适合居住的地方。并且事实上，在今年五月，我有跟这些来自印尼的朋友有办过座谈会，也询问说他们说有哪些是台北市政府可以改进，可以让他们在台北的生活更好。那事实上，我们今天不但有印尼武术大赛，在大安森林公园还有这个穆斯林嘉年华。Hati sini termasuk salah satu wilayah yang sangat menjunjung tinggi nilai internasional. Karena itu kami maksimal mungkin menciptakan sebuah lingkungan yang sangat bersahabat bagi para warga asing yang tinggal di Taipei supaya memudahkan kehidupan mereka di Taipei. Selain ada acara kompetisi pencak silat di sini, di Taman Taan juga sedang diselenggarakan acara di Ibu Fitri. Sebenarnya, ini adalah Muslim大的国家，据我所知哦，那个穆斯林人口最多的国家就是印尼。因为我们希望通过这个文化、体育、观光，还有这个宗教各个层面的交流，不仅增加跟印尼的来往，也增加跟各族的对象的来往。那也是我们上次特别关注台北市的多元文化。Sepengetahuan saya, Indonesia merupakan sebuah negara dengan jumlah umat muslim terbanyak di dunia. Oleh karena itu, melalui kebudayaan, pariwisata, dan bahkan dari aspek ekonomi pun, kami berusaha untuk terus menjalin hubungan kerjasama yang baik dengan Indonesia, sekaligus dapat menjalin hubungan kerjasama yang baik dengan seluruh umat muslim di dunia. Lagi. Saya, Su, saya ingin mengucapkan kepada teman-teman, sendiri saya akan bantu diri, sendiri. Terakhir kami mengucapkan sukses bagi setiap para peserta yang hadir dan berpartisipasi dalam kompetisi di hari ini. Selamat siang, terima kasih.
你们找得到阿北在哪里吗？好多人哦。那个阿伯等一下就是赶下一个行程哦，那我们下午的话就跑去那个大安森林公园看一下那个开斋节的活动，那希望能够在那边遇到阿伯，那大家就下午见哦，拜拜。